Un avión de la aerolínea Delta que cubría la ruta entre las ciudades estadounidenses de Atlanta y Orlando ha perdido parte de una de sus alas en pleno vuelo y se ha visto forzado a regresar al aeropuerto de origen, sin que nadie haya resultado herido. Fuentes de la compañía citadas por la cadena de televisión estadounidense NBC han indicado que el panel que se desprendió del ala del avión no afectó la capacidad de la aeronave para volar o aterrizar. Ninguno de los 179 pasajeros y de los 6 miembros de la tripulación resultó herido. Las autoridades se encuentran en este momento inspeccionando el avión de la compañía Delta para determinar la causa de la pérdida de parte del ala.